Selamat datang kembali teman-teman di konten audiobook kali ini. Saat ini kita akan membacakan buku yang berjudul 99 Untuk Tuhanku, karya M.H. Ainun Nadjib, atau disebut juga Cak Nun menurut Wikipedia. Dan buku ini lebih ke kumpulan puisi-puisi spiritual ya guys. Jadi itu semacam antologi kumpulan puisi, dan itu berjumlah dari 0 hingga 99. Baiklah, kita dari pengantar penerbit. Dalam kurun waktu 30 tahun lebih sejak ketika pertama terbit, buku puisi 99 Untuk Tuhanku sudah melewati banyak hal. Mulai dari menjadi bahan tugas kuliah mahasiswa hingga kajian akademis untuk tesis, menjadi bacaan penyuka puisi hingga barang incaran para pemburu buku lama. Penerbitnya kembali tidak hanya sebuah usaha membangkitkan burung phoenix dari abu. Pun 99 Untuk Tuhanku adalah sebuah buku yang harus hadir lagi. Buku 99 Untuk Tuhanku ditulis oleh M.H. Ainun Nadjib, atau yang lebih dikenal sebagai budayawan, yang komentar-komentar kritisnya sekaligus penuh humor segar. Orang tua maupun anak muda mungkin mengenal M.H. Ainun Nadjib karena mengikuti tulisan-tulisannya di media massa atau menjadi jemaah pengajian-pengajian. Namun banyak juga, terutama anak-anak muda, yang sudah tidak mengenal M.H. Ainun Nadjib. Mungkin karena karya-karya Elma termasuk buku ini ditulis atau terbit bahkan sebelum mereka lahir. Atau bisa juga karena ini sebuah fenomena yang umum terjadi ketika jarak antara anak muda dengan generasi sebelumnya semakin jauh. Selain demi kerinduan para pencinta karya MH untuk generasi sekarang, buku ini kami terbitkan kembali sebagai karya yang bagus. 99 Untuk Tuhanku haruslah dibaca lagi. Semoga buku ini tidak hanya sekedar menjadi terbitan ulang, tetapi juga hadir lagi bagi pembaca buku zaman sekarang. Kita mulai dari puisi 0. Yang nomor 0. Tuhanku, kususun 99ku agar sampai pada 0, dan kulahirkan kembali satu bukuku sampai 99ku yang baru. Tuhanku, kususun 99 napasku untuk menirumu, mendekati watakmu, dan menjadi hatimu. Tuhanku, ini bukan puisi, bukan keindahan, ini hanya cinta suci yang jadi menggelikan karena kuucapkan. Tuhanku, aku hanya kepunyaanmu, aku tidak asli, aku tak sejati, aku hanya mulutmu. Jiwa menganga menunggumu tiba, dari dunia ke dunia, dari semesta ke semesta. Nomor 1. Tuhanku, ku awali setiap langkahku dengan asmamu. Ampunilah aku yang selalu merasa punya nama, yang tak kunjung tahu bahwa segala sesuatu akan hanya tinggal satu. Tuhanku, adapun di antara beribu mimpiku, cuma satu yang sejati, ialah di napasmu aku menyertaimu. Tuhanku, jika hak bagimu, perkenankan aku tinggal di dalam dirimu agar sesuai lahirku yang ini dan yang nanti tak akan mati. Nomor 2. Tuhanku, engkaulah cahaya langit dan bumi. Pasti, sebab siapa yang lain lagi? Tapi lihatlah, kami kejar cahaya hanya karena diam-diam khawatir akan tiada. Kami benci kegelapan, luput dari yang Ia tawarkan. Tuhanku, betapa dangkal dan kedangkalan sungguh adalah kefakiran yang sebenarnya. Kami tak gentar pada apapun di bawah tangan-Mu, tapi Kau tahu Tuhanku, kami sendiri yang menciptakan ancaman-ancaman bagi hidup kami. Kami sendiri yang menyulut api yang membakar usia kami. Kami sendiri yang membangun kesempitan di tengah keluasaan ini. Kami sendiri yang membuat bumerang yang menikam perut kami
serta perut anak-anak kami. Tuhanku, pantaskah kami memohon ampunan di hadapan kemurahan-Mu? Nomor 3. Tuhanku, betapapun rasa malu menghardik diriku, tapi inilah sembayangku, memasrahkan jiwa yang dunggu. Tuhanku, kenyataan-Mu akan terus menegaskan segala yang semu kepadaku. Hari-hari semakin melenyapkan kesombongan duniaku yang menipu. Tuhanku, bimbinglah aku memahami ilmu-Mu, bumi dan angkasa, ruang dan waktu, logam, tanah, air, api, ilmu kapak Ibrahim dan tongkat Musa, badai dan samudra. 99 Al-Asmaul Husna, ilmu masa silam, segala yang disimpan oleh masa datang, cahaya Yusuf dan mantra Muhammad, ilmu para nabi yang menggerakkan dunia dengan sepatah kata. Nomor 4. Tuhanku, sembayang bibirku, sembayang wajahku, sembayang telapakku, sembayang kulitku, sembayang dagingku, sembayang tulangku, sembayang uratku, sembayang ubun-ubunku, sembayang darahku, sembayang napasku, sembayang makhirfatku, sembayang pikiranku, sembayang rasaku, sembayang hati jiwaku, sembayang sukmaku, sembayang heningku, sembayang Tuhanku. Nomor 5. Tuhanku, berdekatanlah kita, sedang rasa teramat jauh, tapi berjauhanlah kita, sedang rasa begini dekat, seperti langit dan warna biru, seperti sepi menyeru kekasih. Kau kandung aku, ku kandung engkau, seperti mengandung mimpi terendam di kepala, tapi sanyup tak terhingga, hanya sunyi yang mengajari kita untuk tak mendua. Nomor 6. Tuhanku, jangan padamkan api dengan kaki telanjang, biarlah ku seberangi. Tuhanku, perkenankanlah dalam dunia api ku coba meniti garis batas antara sumber gerimis. Tuhanku, ku mohon berjagalah di sukmaku, semburkan api, ku rendam dalam darahku agar terbukti kemenangan-Mu. Tuhanku, jadikan aku bagian dari api yang membakar matahari beredar, membuka fajar hari. Tuhanku, sebelum tiba hariku nanti, antarkan aku untuk bisa membedakan mana semburan palsu, mana api sejati. Nomor 7. Tuhanku, kupercayakan diri pada hati, kusiagakan kehidupan pada getaran. Adapun kegagahan pikir, hanya kurnia terakhir yang paling ringkih dari segala zikir. Tuhanku, di bilik ini, di atas tikar kuyu, sambil memandangi rak kayu buku-buku, bangunan peradaban kelabu, habis berlagah di matahari yang nipu. Kubaringkan pikirku, ku tegakkan hati, mencuci di tangan-Mu. Nomor 8. Tuhanku, sekian banyak hal wajib dan telah ku relakan. Sekian harapan, sekian kenikmatan, sekian sumber, sekian kemungkinan. Tuhanku, sekian banyak hal ku saring dan ku ikhlaskan. Sebab aku bukan milik-Mu, sebab hanya di hadirat-Mu mesti ditumpahkan segala sesuatu. Tuhanku, sekian banyak hal telah direlakan oleh orang-orang-Mu. Sejarah menjadi asing, tapi apa gerangan sejarah? Kekasih, ialah paket-paket kegagahan dan kecengengan, berisi pedang serta sampah, dan perut para pemenang. Tuhanku, sekali-kali tidaklah semua itu Kau hendaki. 9. Tuhanku, bersedekap sukmaku kepada alam, mengisap napas lenggang hampa jiwa badan, melepas hasrat ikat kefanaan, lebur waktu dan ruang bergabung kepadamu, penciptaan keadaan Tuhanku.
tak kalah bertiup sepi berkelebat, misteri kandungan teka-teki. Tuhanku, batinku mengidam matahari, seperti dari rahimnya, tenggelam senja. Terbit sang pagi, ku kendarai cahayanya, yang di ujung waktu, seperti di rumahmu. 10. Tuhanku, sejak bapak ibu mulai bercinta, jauh sebelum aku ada, tahukah engkau kasihku bahwa aku telah merindukan wajahmu? Ibu menggendongku dengan segenap tumpahan cinta yang lebih mahal daripada mati hidupnya. Dan bapak menyusun rencana menyediakan cita-cita. Alam di darahku. Mengalir sabda, tubuhku dibungkus adat. Kezaliman, momok dan bayangan surga oleh guru dan tetangga. Kini, Tuhanku sesudah besar, aku nangis, diam-diam nangis. Dengan cara tertawa, mabuk, gila, alpa, bahkan mendurhaka. Sebab aku tahu kelahiran hanya ciluk bah. Sebab kekasih yang sebenarnya menungguku di semesta jiwa. Tuhanku, ibu hanyalah sebuah pintu berdinding kabur, gelap di belakangnya dan di depan, keasingan bandera. 11. Tuhanku, berulang kali ku memanggilmu, tapi tak habis beribu bayangan bisu tambah bertimbun, tambah berduyun, karena setiap kali muncul engkau dan engkau yang baru. Karena setiap kali selesai memanggil, baru ku tahu bahwa yang kupanggil bukanlah engkau. Tuhanku, berulang kali aku memanggilmu. Berulang kali pula engkau datang memenuhi rinduku yang menggigil, tapi tak juga tiba bunga kasihku. Karena engkau muncul sebagai engkau yang kupanggil tiba-tiba. Engkau bukan lagi engkau yang kupanggil. 12. Tuhanku, kapan aku bisa tenggelam penuh dalam sinarmu, hingga segala soal-soal dan wajah dunia tak menyebabkanku apa-apa, dan tak lain ada kecuali aku. Sendirilah yang menggerakkan segala laku atas namamu. 13. Tuhanku, kapan engkau bisa kurenggut dari tulang punggungku, hingga mampu ku ambil sikap yang tuntas dan bulat, di mana getaranku adalah getaranmu. 14. Tuhanku, kapan jiwa bisa tangguh seperti kebisuanmu, hingga mau nangis atau tertawa, mau bersedih atau gembira, hanyalah jika aku menghendakinya. 15. Tuhanku, kapan sukmaku bisa bersekukuh kegelapanmu, hingga segala kegagumanmu, segala kebanggaan, segala belenggu dan rumusan tak mengotorinya. 16. Tuhanku, kapan bisa ku genggam kesadaran tertinggi, di mana pikiran dan emosi tunduk di bawahnya, di mana aku kosong, lepas dari segala keinginan untuk terbelenggu, dari segala keinginan untuk merdeka. 17. Tuhanku, kapan di tengah abad glamor, di tengah kanker teknologi, di tengah bumerang kemajuan, di tengah kesia-siaan pertumbuhan, di tengah jebakan mimpi, di tengah simpang siur nilai-nilai, di tengah berjejal-jejalnya kerakusan dan lupa diri, kapan aku bisa setia menggampaimu senantiasa. 18. Tuhanku, aku berguru kepadamu di mubi yang letih, mata sejarah yang perih menahan luka, pisau lapar manusia saling bertempur, saling tindih menindih. Siapakah dulu yang memulai menebang hutan, berebut makan untuk hasrat yang tak pernah tuntas? Siapa itu gerangan, membikin kotak dalam kotak dalam kotak, tempat yang mengucilkan diri mereka? Tuhanku, pohon-pohon telah tumbang, daun-daun lepas beterbangan, segala sumber dikuras, hari depan diperas, sampah menumpuk, beraduk dengan akar busuk bumiku. Bumiku
ompong kehidupan adalah serigala sombong. Di manakah buat Tuhan yang sederhana saja bisa aku temukan lorong? Tuhanku, aku bergurau kepadamu. Berabad sudah kukibarkan bendera lambang kematianku sendiri. Ku tahu dalam diammu engkau marah. Ya, patutlah kami diusir dari segenap jalanmu. Tapi buat melarikan diri, Maha Agungku, siapakah lagi yang hendak kujilat selain lututmu? 19. Tuhanku, aku berguru kepadamu. Ajarilah bagaimana mendengarkan batu membaca suara, menggenggam angin yang bisu. Tuhanku, kendunguan memberikanku pengertian, buta mata menganugerahiku penglihatan, kelemahan menyimpan berlimpah kekuatan. Jika aku tahu, terasa betapa aku tak tahu waktu melihat, betapa penuh rahasia gelap yang dikandung cahaya Tuhanku. Aku berguru kepadamu, tak tidur di kereta waktu, lebur dalam ruangan karena setiap satu mengandung 1000. Berguru kepadamu, Tuhanku, kuragukan setiap yang kutemu, kutimba ilmu dari yang paling dungu. 20. Tuhanku, aku berguru kepadamu, gelap dan terang saling menegaskan, garis batasnya memusnahkan jaraknya pada pertentangannya, memancarkan kesatuannya. Tuhanku, hujan turun setetes demi setetes, tanah kering ladangku hamil benih, mengeliat lahir anak kita, pepohonan cahaya. Tuhanku, aku berguru kepadamu, batu angin karibku. Umat adalah rahasia lontarmu. Tuhanku, cintamu menyapa ketika sadar mata bahwa ia buta. Tuhanku, aku bersedia di gelombang samudera dengan sejuk matahari sembayang bersama. 21. Tuhanku, dalam bahasamu kukirim surat cita kepada nabi, ku persunting kitab suci. Tuhanku, kilatan bata para tetangga, pisau bersiluweran dari mata manusia, perang dan penindasan, bius dan pemiskinan, perbudakan dan pengebirian, monopoli dan penaklukan kulawan, dengan pedang siluman yang bernama cinta. Tuhanku, kurunungi benih dan sumber aljabar yang tak mampu menambung anugerahmu, alif bata, ABCD, Hana, Caraka, ilmu awan, jingga menjadi liur luluh, batu bata rubahku. Tuhanku, kuizinkan lita-lita menghisap darahku, asal dikembalikan kepadamu. 22. Tuhanku, di duniaku berhutan-hutan jadi tanaman kering kembali jadi hutan tanpa pepohonan. Tuhanku, panas merambah, ku cari tumbuhan yang bertahan dari api yang kami nyalakan sendiri. Di mana? Bagi telapak tanganmu, bumi tak pernah selesai memperanakan, tapi semua telah dimusnahkan. Cintaku kepadamu tinggal jiwa telanjang. Tuhanku, kalau engkau mau, sekejap bisa tubuh selaksa benih buat besok pagi. Segala banjir niscaya milikmu jua. Tapi hari ini tetumbuhan malang melintang, binatang-binatang bercakaran. Kawah candra di muka, semoga tetap mengekalkan satuku padamu. 23. Tuhanku, inilah sepiku, di tengah pekik zaman yang membuatku bisu. Tuhanku, inilah sepiku, rasa cemas akan cintamu yang timbul tenggelam di lautan kehidupan yang bagai telah kau lepaskan. Tuhanku, inilah sepiku, terdiri aku dan kau, tapi masihkah terdiri dari kau dan aku? Tuhanku, di abad yang paling menipu, siapakah aku? Di garbah lenggang tidurmu, di sunyi pejam makrifatmu, atas peradaban kami yang tak tahu malu. Aku memekik dengan suara bisu, aku teriak sampai mati, pecah gendang telinga sendiri. Kekasihku,
inilah sepiku. Sungguh mutlak engkau di ambang horizonku, tinggal desau. 24. Tuhanku, engkau datang padaku, selalu dengan muka yang akhirnya tak kupahami. Seperti ku kenal wajahmu, tapi makin dekat, makin kuusap. Kini jadi asing. Seperti ku hafal lekuk wujudmu, tapi setelah sama tergeletak. 25. Ku kah yang luput memegangmu? Sebab aku mungkin gagal. Engkau memanggilku setelah kau lambaikan tangan, setelah bertatapan, setelah saling berpelukan. Hanyalah dinding terjal bisuh mengucilkanku. 26. Tuhanku, ketika engkau tersenyum, jiwaku yang papa jadi ngun-ngun. Tetapi setelah lama, ku tembus bola matamu, aku terlempar keluar. Aku takut pada apa yang terpantul itu, yang membuatku terdampar di pulaumu yang samar. 27. Tuhanku, bagaimanapun tetap ada bayangan satu menyeret langkahku hari demi hari, tahun demi tahun, tak habis-habis rinduku bahkan ketika tak ku tahu dengan siapa ku ingin ketemu. 28. Tuhanku, waktu senantiasa menyodorkanmu sejak pagi hingga sore hariku, tapi tak pernah selesai dan wajahmu yang terlukis jadi lucu. Tuhanku, sisa para saksi disimpan oleh dini hari, sedang sebelum sempat malam aku keburu mati. Kekasihku, benarkah sesudah hari menghampar hidup yang lain lagi? 29. Tuhanku, sungguh ganjil. Bagaimana bisa sekian lama aku tergiur oleh yang bukan engkau? Bagaimana bisa aku tergoda oleh yang seolah-olah saja ada? 30. Tuhanku, jangan katakan dunia ini ialah tempat kediamanku. Tuhanku, di duniaku yang sebenarnya menghampar di dalam sebuah gua tanpa dinding. Pintu mulutnya tersumpal batu, batu dagingku, batu bapak ibu anak istriku, batu tetangga, batu bumi kelabu, 7 samudra, di dalamnya menderu aku menyelam. Tak sampai-sampai aku cemas segera. Tiba senja hari tanpa kutemukan diriku yang menanti. 31. Tuhanku, di sayup jalan yang tak berpenghabisan, aku tak merindukan surga. Di gurun panjang yang membanting dan menikam, aku tak minta badai reda. 32. Tuhanku, inilah aku, abdimu, telanjang setiap saat bagimu, raja dan hancurkan, dan mungkin saja ia hancur, tapi atas kekasihmu, mungkin juga tidak. Angin busuk amat keras, matahari membakarkan panas, tapi jiwa anugerahmu bisa menelan baja membara yang pegas. Ayo, kekasihku, engkau bakal kusongsong dengan pisaumu, aku tikam dan jilat darahku. Kerongkonganku menggelegak, haus akan apimu. 33. Tuhanku, kami telah maju ke belakang. Tuhanku, kami telah mundur ke depan. Tuhanku, kami naik ke bawah. Tuhanku, kami turun juga ke bawah. 34. Tuhanku, begini jadinya gelap mata, matahari yang kami salahkan. 35. Tuhanku, telah kami warisi kanker zaman, kepala buat berjalan, kaki untuk memimpin di sidang. 36. Tuhanku, kukira telah tiba saatnya, sebab kami telah pandai menciptakan setan-setan di hadapan diri kami, tanpa bantuan para setan. 37. Tuhanku, bagai engkau kusediakan cinta kasih bagi segala yang tak beres, bagi racun-racun, para musuh dan pengkhianatan, bagi yang enak, cinta maupun yang tak sedap. Tuhanku, bagai engkau kusediakan kasih yang meluap, bagi lautan yang tak pernah lelap, terutama bagi engkau sendiri yang tak pernah butuh, tapi menjadi satu-satunya danau di mana mukaku kubasuh. 38. Tuhanku, engkau yang senantiasa bangun dalam tidurmu,
Engkau yang senantiasa bersabda dalam diammu. Engkau yang senantiasa kasih dalam teka-tekimu. Beberapa saat saja, hentikan waktu. Pusatkan seluruh nilai kehidupan. Menghampah di kekosongan ruang. Sesungguhnya, seluruh telinga alam, seluruh kesadaran, seluruh gerak, perputaran jagat semesta, tutuplah pintu-pintunya. Beberapa saat saja, beberapa saat, Tuhanku, pancarkan makrifat-Mu, makrifat rahasia, lontarkan cahayamu yang tak kasat mata. Bisikkan satu kata saja, agar tergerap sukma kami, yang sekian lama terisap fata morgana. Tuhanku, getarkan sujud sembahyang kami, agar kepadamu kami kembali. Tuhanku, berilah kemampuan untuk memasuki ruang di luar ruang, untuk melewati sela waktu yang diam, agar telinga kami tak lebih lama lagi menjadi tuli, agar bisa kami dengar kembali panggilan-Mu yang tak terdengar, panggilan rahasia yang tak sampai tanpa tanda-tanda, panggilan dari diri yang sebenarnya. 39. Tuhanku, ayo kembali. Lihat betapa gun-gun aku sendiri. Lihat betapa tinggi hati abad mabuk ini. Tuhanku, jiwaku tersungkur. Ayo kemari, tenggelam berdansa alpa. Bunuh dendam depak nestapa. Tuhanku, ini gelas api, pingsan pikiran, koyak misteri. Dengar, kekasihku, musik mengeras, jing jing jing. Mari mekik, sampai tak terdengar lagi oleh telinga kami. 40. Tuhanku, aku takut kau tinggalkan sendiri di kamar ini. Jika kau pergi, tak hilang bayang di mataku. Jika kau berlalu, jika pun padam lampu-lampu, makin mendesak ke kekasihku, makin mendesak, makin menenggelamkan kalbu. Tuhanku, jangan pergi, aku takut diganggu sunyi oleh bunyi napasku sendiri. Kekasih, tentukanlah nasibku. Aku takut menempatkan diri, takut duduk, takut berdiri, ngeri meminjak lantai. Kekasih, genggamlah aku. Takut aku bersentuhan dengan siang maupun malam. 41. Tuhanku, Engkaukah itu? Tuhanku, jangan ada suara yang lirih pun jua, agar sunyi terjaga. Wahai, jangan ada suara, jangan seorang pun menyapa segala percakapan, segala lembut percintaan. Kekasih kita langsungkan dalam diam. Sungguh, jangan ada suara, jangan ada bisikan apa-apa. Tuhanku, kubaringkan tubuhku yang letih, kupejamkan mataku yang kotor, tak jernih. Kutahan sunyi. Kekasih, di tepi ranjang ini, ku ingin kau terjaga membelai. 42. Tuhanku, semangat kepadamu adalah setinggi-tingginya cita-cita yang pernah kupunya. Tapi jika henti-henti ku ketuki pintumu, bukanlah karena aku ingin melarikan diri dari dunia yang menjauhimu ini. Sebab dalam berpetualang kepadamu, tak pernah aku beranjak dari diriku sendiri. 43. Bagaimana mungkin ini terjadi? Kami campakkan sendiri kapal kami ke tengah lautan buta, menjauh dari jawaban atas segala pertanyaan yang menyiksa. Kami lahir, belajar melihat, membaca, mendengar, menganut dan memahami. Kemudian kami balik sendiri, berusaha melihat bagaimana bisa dilihat, dibaca, didengar, dianut dan dikagumi, dan macet. Tidak Tuhanku, di dalam perjalanan ke dalam, setiap jiwa merangkak menuju tempat yang tak biasa ditemukan kembali oleh segenap nilai maupun sejarah yang panjang, kecuali oleh bayangan yang ia dambakan diam-diam. 44. Tuhanku,
aku pernah jadi pengecut yang sombong. Berpikir bahwa hanya engkau yang kenal aku, sedangkan kawan-kawan hanyalah kedelai, hanyalah keledai. Kubangun bilikmu. Aku tidur mendengkur, bersembunyi dari tiupan angin yang kosong, yang kotor dan menyakitkan. Jika aku kangen saudaraku di luar, kuangkukan sedikit pintu, kuintip dengan pilu. Tapi lantas ku kutuk pengalaman itu, sebab udara buruk di luar membuat mataku perih. Akhirnya, hujan yang terus-menerus bersamaan dengan terik matahari yang tak putus-putus membuat bilikku berlubang, dindingnya merapuh, atapnya berjatuhan, dan akhirnya ambruk. Tuhanku, aku lihat di bawah langit, kini tak bisa kuimpikan untuk dari bilik itu. Tanpa melewati udara sekeliling, aku bisa sampai langsung ke rumahmu. Akhirnya ku tahu, Tuhanku, dalam telanjangku yang penuh keringat, dalam tubuh menggigil oleh panas bumi ini, ku pahami maksudmu, ku cium baumu. 45. Tuhanku, apa ada yang perlu dirahasiakan dari rahasia? Tuhanku, ingat aku begitu dungu. Ku persiapkan rahasia buat pertemuan kita. Ku tutup jendela, pintu, dan kelambuku. Ku pacu diri agar bisa tolak tamu. Sementara di ranjang, ku bujurkan hari-hariku yang panjang. Masa silam yang rusuh meletihkan. Siapa itu yang menutup pintu? Tidak, tak mungkin aku percaya kepada segala yang tampak. Matahari yang berderang hanyalah ejekan bagiku. Kegelapan hati, persahabatan yang balau, senyuman pengkhianatan, pisau-pisau yang diam-diam menikam, kerasukan hasrat, kemunduran rasa, hati ringkih, jiwa luntur. Tuhanku, sepenuhnya aku adalah bagian dari gelombang yang dahsyat itu. Sepenuhnya ku tahu itulah jalan memahamimu. Tuhanku, sertai aku berjuang merebut diriku sendiri dari segala yang kau benci. Hendaknya kau bersabar, sebab di tengah hiruk pikuk ini terkadang aku lupa mengenangmu. 46. Tuhanku, karena cintaku padamu, sering tak tega aku melihat nasibmu di bumiku. Engkau tertawa bukan? Engkau maha agung yang tak perlu dibela. Tapi demikianlah kata hatiku, yang betapapun ia sekedar debu, namun sangat mendambakanmu. Tuhanku, ingin ku ambil bumi ini, ku lemparkan ke matahari, agar pecah dan musnah, agar kau ciptakan lagi kehidupan yang damai. Tuhanku, engkau tertawa bukan? Ini wewenangmu. Itu pula misteri yang kutunggu. 47. Tuhanku, jelaslah, kini bagiku bunuh diri adalah sebuah nilai yang berasal darimu juga. Ku jalani ia, Tuhanku. Suatu saat di batinku, waktu pagi, ku berlari keluar rumah, menuju timur, menyongsong matahari yang bangkit, menatapnya dalam, tepat di pusat matanya. Impian-impian sesaat telah menemukanku, tipuan-tipuan sikap, kebijaksanaan teknis untuk menyelaraskan perjalanan kompromi dan korupsi yang dirasionalisasi tak lagi merupakan lelucuan yang dibutuhkan. Keyakinan sesobek-sobek, takaran makna dan nilai yang tak lagi bisa dipelihara. Fragmen-fragmen kemunafikan, kolase peradaban, bunuh diri kebudayaan, kebutuhan hidup yang dipaksakan dan dikendalikan, keraguan terhadap arah dari kerja keras, minuman-minuman zaman yang merangsang dan memabukkan, buku-buku yang membeku, pidato-pidato nyinyir, dan sepotong sajak yang tanpa darah, kini telah sampai pada wujudnya sebagai keletihan yang sia-sia. Bicara besar yang pengap gelap serta gerak yang mandek. Tuhanku, maka ku tatap matahari tepat di pusat matanya. Tuhanku, aku telah menatap bola matamu. Aku mulai memasuki guamu. Ganas dan pedih menyergapku, dan air mata mengucur deras.
Alangkah menggelegak jiwaku. Inilah bayaran yang setimpal untuk membuktikan kepadamu bahwa tak ingin aku tenggelam dalam kenikmatan semu dosa. Sekeliling pohon-pohon yang bergetaran, awan bergeser ke tepian. Tidak ada saudaraku yang menanyakan kemana aku hendak pergi. Hendaknya ia mengerti bahwa rasa panas dan sakit di mataku bukanlah apa-apa. Katakan bahwa aku kini berada dalam ruang yang tanpa tepi dan cahaya cemerlang yang telah dikenal oleh jiwaku yang paling dalam terasa menghidupkan kembali perlahan-lahan warna itu meremang dan akhirnya gelap kembali. Tapi tak padam, Tuhanku, sebab cahaya benderang itu hanya kupindahkan dari lensa mataku ke dasar jiwaku. Tuhanku, terima kasih untuk bunuh diri itu yang mencampakkanku ke erat dekapanmu. 48. Tuhanku, kami hidup untuk menumpuk angka, memimpikan jumlah dan nama-nama, sedangkan satu yang tak terhitung oleh ilmu, mengandung segala sesuatu. 49. Tuhanku, berilah kami pengetahuan yang mengandung jiwa-Mu. Anugerahilah hasrat yang tanpa nafsu, serta cinta yang tak gampang tergoda. 50. Tuhanku, di antara beberapa warna yang kasat mata, aku tahu jauh di dalam diriku ada beribu warna yang tak bisa kurahmu dan kuoleskan dengan tangan pandirku. Di antara sekian cahaya yang menolong mataku untuk tak buta, aku tahu jauh di dalam diriku ada beribu cahaya yang tak terdiri dari gelap atau terang. Dan di antara segala hal kejadian yang menyakitkan atau menyenangkan, aku tahu jauh di dalam diriku ada ruang nilai yang tak lagi bisa kupegang dengan ukuran-ukuran. Tuhanku, bimbinglah aku masuk ke kebisuan itu. 51. Tuhanku, pikirkan kami bagi samudra. Nafsu kami ini gelombangnya, berderak, gemuruh, menelan apa saja. Di atas samudera itu kami dirikan rumah-rumah kami, gedung-gedung dan menara. Betapa lemah, Tuhanku. Semenit lagi ia akan goyah, di menit berikutnya musnah. 52. Tuhanku, durhaka aku yang mengira Engkau telah menutup pintu, tapi mata jiwaku terlampau hina untuk bisa melihat ia terbuka. Tuhanku, pintumu tak berdinding, kemurahanmu tak bertepi. Tapi sejarah hidup kami ini tidak lain hanyalah penumbuhan daging, membekak, jadi raksasa dunggu, menutup jalan kepadamu. 53. Tuhanku, dalam hidup ada hari-hari di mana kami tiada, sepenuh-sepenuhnya tiada. Itulah Tuhanku, usahaku untuk menyelamatkan jiwa dari ada yang sia-sia. Tuhanku, dalam tidur panjangku, ingin kulupakan segala sesuatu, ingin kupejamkan mata, kututup jendela-jendela, kupadamkan segala nyala. Aku ingin sunyi, beku, ingin sediam batu-batu, kulupakan apapun, kulenyapkan dari ingatanku, ku tindas dari ruangku. Tuanku, aku ingin jadi satu tetesan dari selaksa air hujan yang Kau gembalakan. 54. Tuhanku, dalam pasrahku kepadamu aku ingin kuberikan lebih dari yang Kau inginkan. Namun Engkau terlalu besar dan mulia untuk ingin, dan aku hanya sebutir angin. Tak bisa kutandingi kasih-Mu padaku, Tuhanku, tapi tak kupunyai lagi pasrah yang lain. 5. Tuhanku, di setiap sembahyangku aku melihat segala bangunan yang kami ciptakan
dalam kehidupan ternyata hanyalah ulat-ulat busuk dan menjijikan. Ulat-ulat itu bergelantungan di meja, di jendela, di pintu, dan di kursi. Digantungan pakaian, di kaca dan lantai, menggeliat di rak buku, di langit-langit bilikku, di meja kurupku, di nyala lampu-lampu, ditumpukan surat-surat, dan di segala hiasan dinding yang beku. Ulat-ulat melata di setiap helai rambutku, di alisku, hidungku, di telingaku, di tiap jari kakiku. Ulat-ulat bergelantungan di sekujur tubuhku. Ulat-ulat bergelantungan di sekujur batinku. Ulat-ulat tumpah dari batukku. Ulat-ulat mengulur panjang dari semua kata-kataku. Ulat-ulat menjulur dari tenggorokanku. Ulat-ulat keluar masuk hidung bersama napasku. Ulat-ulat berjejal-jejal menjadi dagingku, ototku, darahku, tulangku dan sarafku, jantung, hati, otak, ubun-ubun jiwa sukmaku. Kekasih, tolong sirnakan aku. Tak lagi aku punya tempat, tak berani aku menempatkan diriku. 56. Tuhanku, beratus juta ulat menyerbu kami, tanpa seorang pun dari kami mampu menghindarkan diri. Kebanyakan dari kami menjadi terlatih dan merasa nikmat memakan ulat-ulat, dan hanya sebagian kecil saja yang mengetahui bahwa ulat-ulat itu menghisap kehidupan kami sehabis-habisnya. Tuhanku, Engkau jugakah yang menciptakan selaksa ulat itu yang merupakan anak-anak dari dua ulat raksasa yang ekornya amat panjang melingkar dan membelit kelima benua kami ini. 57. Tuhanku, inilah nasib seorang hambamu, seekor ulat yang lunak tubuhnya bergeletar di permukaan kulit lengan kirinya menuju leher hingga seluruh buluh tubuhnya berdiri karena putih kelembutannya dirabah olehnya. Ia ambil potongan kayu kecil untuk menjentiknya agar terlempar, tapi tak bisa. Bahkan tiba-tiba seekor ulat lain yang membentuk lentik dan penuh rambut harus mengeriap di permukaan kulit lengan kanan menuju leher. Ia tersentak dan bangkit. Tiba-tiba ia yakin bahwa ia akan terbangun dari sebuah mimpi. Ia bergembira setengah mati karena itu. Tapi ia tak sedia dalam ingatannya. Ulat itu masih menempel di kulitnya. Dan ia tak mau ulat itu terseret mengusik-ngusik dan menggores kenangannya. Ia ingin tidur lagi dan bermimpi menjentik ulat itu agar terlempar dan gagal menuju tempat persembunyiannya. Tapi tak bisa. Setiap kali jari menjentiknya, ribuan kaki-kaki ulat itu yang berbaris menempel erat-erat ke kulitnya, menggeriap-geriap hingga terasa juga di rongga dadanya. Maka terpaksa ia potong lengan kirinya dan lengan kanannya. Darah mengucur deras, terus tidak kunjung tuntas. Dan tiba-tiba dari arah dadanya mendadak muncul seekor ulat yang warnanya menggeriapkan sehingga kulit-kulitnya tak berani bersentuhan dengan apapun. Bahkan kedua telapak kakinya ingin meloncat dan terbang saja agar tak menyentuh tanah. Tapi tak kalah dilakukannya hal itu, ternyata tubuhnya toh menyentuh udara. Dan celaka, dari arah-arah ubun-ubunnya, keningnya, pipinya, telinganya, hidung dan mulutnya, terasa ulat-ulat berjalan mengoles-ngoleskan kelembutannya. Semua menuju leher. Tidak, ia tak mau. Maka ia iris pipinya, ia cungkil matanya, ia papras hidungnya, ia gali ubun-ubunnya, ia tebas telinganya, ia tersayat-sayat dadanya, ia hancur leburkan seluruh tubuhnya. Ia tak mau lagi. Ulat-ulat itu diam menuju lubang gelap persembunyiannya dan mengancam jiwanya. Tapi wahai, tiba-tiba seluruh tumpukan kepingan tubuhnya itu kini menjadi ulat-ulat. Nyawanya tersiap
dan ia merasa dicelupkan ke dalam cairan lendirmu. Itu semua membuatnya takut, bergerak dan tak berani, tak bergerak, takut berdenyut, dan tak berani, tak berdenyut. 58. Tuhanku, sungguh amat berbahaya permainanmu ini. Tak sabar aku ingin memelukmu, sementara cemas. Sehabis seluruh kekalahan hidupku, engkau terlepas. Tuhanku, aku tahu, segera-segera permainanmu kini bakal usai. Namun bisakah hidupku jadi setetes menitik di keningmu? 59. Tuhanku, apakah sesungguhnya arti kehendakmu dengan tak menurunkan lagi seorang nabi pun untuk zaman yang membutuhkan lebih banyak nabi-nabi? 60. Tuhanku, aku tak percaya sekalipun engkau berhenti menurunkan ayat-ayat dalam bahasa yang kami punya. Dan aku pun sungguh percaya, Tuhanku, bahwa mata kamilah yang makin buta. 61. Tuhanku, kamilah makhlukmu yang tertinggi, yang hari demi hari, abad demi abad, semakin gagal memahami keinginannya. 62. Tuhanku, kami adalah turunan Adam yang baik. Kami tanaman pohon-pohon khuldi di seluruh muka bumi, memenuhi dataran, dasar lautan, hingga gunung yang paling tinggi. Ia berbuat tiap hari, bahkan kami rabuki, agar membuahkan lebih dari yang ia maui. Tuhanku, kami pun makan beramai-ramai. Beberapa orang memperoleh beribu kali ukuran perutnya. 1000 orang lainnya memperoleh sebiji, diperebutkan beramai-ramai. 63. Tuhanku, pikirkan kami tak punya hati, sehingga dunia kami congkak. Tuhanku, hati kami tak punya pikiran, sehingga dunia kami berserak. 64. Tuhanku, ada satu di antara 1000 kelalaian yang menjebak sejarah kehidupan kami. Ia kekeliruan kami dalam menghitung seberapa jauh kemunduran yang dikandung kemajuan kami, seberapa besar kegagalan yang dikandung keberhasilan kami, seberapa banyak perusakan yang dikandung perbaikan kami, seberapa mendesak kehancuran yang dikandung kebangunan kami, seberapa tinggi penurunan yang dikandung peningkatan kami, dan seberapa banyak perang yang dikandung teriakan damai kami. Tuhanku, di mata kami yang penuh kesombongan, makin tak jelas belakang atau depan, ketinggian atau kerendahan. 65. Tuhanku, anugerahilah kami kerendahan hati untuk senantiasa memohon dan bertanya kepadamu apa yang sesungguhnya kami butuhkan, apa yang murni kami perlukan, apa yang sejati-sejatinya kami dambakan. 66. Tuhanku, jika kutanyakan kepadamu, apa bedanya setan dan manusia? Mungkin begini katamu, oh, jelas amat berbeda, meskipun makin tak berbeda, meskipun makin mirip-mirip saja. 67. Tuhanku, sebenarnya kami ini amat lemah, namun itu bukanlah alasan untuk memaafkan kehidupan kami yang busuk dan terpecah belah. Tuhanku, sesungguhnya kami sekedar debu, namun itu semua bukanlah alibi untuk membiarkan terus peradaban kami makin berkembang jadi pencuri dan penipu. Tuhanku, terbukti sudah bahwa kemampuan kami terutama ialah angku dan lalai, namun pasti bukan kehendak-Mu untuk membuat diri kami makin berharga setali. 68. Tuhanku, impianku tentang manusia barangkali terlalu tinggi hingga aku tak sabar dan akhirnya acap kali kalah sendiri. Aku bingung mau bilang apa kepadamu, jadi tak jarang aku mengigau. Tak terlalu kecil aku untuk merengek kepadamu, tetapi kekasih, tak cukup besar juga aku untuk memaksakanmu. Agamaku, teruskan permainanmu. Waktu bangun pagi, menimbah di sumur, menguras merenguk teka-teki bumi, lantas jebar-jebur menggosok daki, seakan membersihkan kandungan hidup yang bertubi-tubi. Aku pamit padamu,
sebelum berangkat kerja. Tolong ditegur kalau goblok atau keliru. Maklumlah manusia. Sukar menetap diri sendiri. Sedangkan cermin hanya menawarkan suatu sisi. Kataku setiap kali di kantor, di warung, di jalan-jalan, di tengah sahabat, di antara kilatan-kilatan yang tak ku kenal, di tengah kehidupan yang makin lebat dan remang, di tengah samudra, dahsyat dan cakrawala yang menipu. Tak pernah ku tinggalkan engkau, Tuhan karibku, bergaul dengan keindahan, godaan-godaan lezat, panggung simpang siur, rakyat yang bingung dan handai tolan yang gampang diembus angin, nilai dan pamrih yang bentrok, yang terakhir darinya setan-setan, budak, pengemis, penjilat, pengkhianat, pidato dan kata-kata sekarat. Tuhanku, tolong bantu kami dalam melahirkan setiap surat keputusan, polisi kebijaksanaan, sistem teori maupun setiap gerak langkah sehari-hari, agar semua menjadi nyala api yang tak membakar diri kami sendiri, melainkan jadi matahari dan air sunyi. Tidak, kekasihku, engkau tak bisa terus berdiam diri. Bukakan mata jiwa kami dengan pisaumu yang sakti. 69. Tuhanku, jikapun kereta kami akhirnya terjungkir dan macet, tidaklah bakal engkau tutup jalan untuk kembali pulang. Jika kami pun sungguh-sungguh tersesat memilih jalan, pastilah engkau tetap menyediakan sejuta ampunan. Tetapi jika kehidupan kami ini demikian aku cemaskan, tak lain karena rasa maluku kepadamu. Tak mampu kubayarkan utang-utang. 70. Tuhanku, gelombang dahsyat lautanlah yang mengucapkan keteguhan batu karang yang selalu zikir dan sembayang. Ia menaklukkan tanpa bergerak, tanpa menghantam. Tuhanku, kekasihku, itulah bayangan yang mengilham doa-doaku setiap siang dan malam. 71. Tuhanku, tak kalah tiba sesuatu yang membuatku merasa senang, segera aku mulai bersedih. Tak kalah tiba sesuatu yang membuatku merasa sedih, segera aku mulai dihinggapi rasa senang. Sedih dan senang silih berganti, datang timbul tenggelam, saling bergiliran dan mengadang, seperti riak-riak ombak berbaris menyisir lautan, sampai akhirnya menyatu jadi samudra itu sendiri, jiwa sejati bagianmu yang hakiki. 72. Tuhanku, tak kuingat lagi berapa lama aku mencarimu, dan kini sudah terlalu tua untuk makin tak ketemu. Kabarnya, kau berbisik di telinga Adam dan Ibrahim, menyaksikan langit terbelah oleh tanganmu. Kini ku tetap di depan mataku, tinggal warisan kata-katanya, tertulis di lontar-lantir mati, tercurah dari bau busuk mulutku sendiri. Aku masuk hutan, di mana bayang-bayangmu yang berlari tiba-tiba hilang, sehingga aku sendiri kembali ke hari silam. Ku susuri setiap jejakmu, membercak di pasir, di pohon dan rumah-rumah, menggores di kening istriku. Ia beranda masjid dan remang-remang lampu kota saat istirahat di larut hari-hari. Tiba-tiba lenyap di pantai, tempat musang dan anjing berkelahi. Lalu masing-masing tinggal sendiri. Suaramu tertimbun busa laut, bercampur dengan ludah, kata-kata, dan jejakku sendiri. Tuhanku, ku ketuk pintumu dengan gemetar, dan tak kalah senyummu membukakannya. Tersiraplah darahku, kau teguhkan di kering mulutku setetes air dingin. Kau rabah pundakku, kulahap seluruh keramahanmu. Tapi sungguh menyesal aku sudah kenyang dan segar kembali. Sebab lantas ku tahu ini bukanlah kau. Dengan sedih aku kembali ke lapar dan hausku, dan pamit-pamit setibanya di luar rumah. Ku pandang langit,
tetap saja biru. Dan seperti sejak pertama kali kau ciptakan, jika malam tetap saja ia kelabu, bisu. 73. Tuhanku, selalu jika aku datang padamu, membungkuk dan mencium keningmu, tak lain demi jiwaku yang panas, tapi kedinginan bagi salju. Dahaga beratus-ratus abad lamanya harus ditanggung oleh beberapa puluh tahun usia. Dahaga Musa di puncak Sina, serta Adam pada hari pertama di hutan dunia. Tuhanku, aku bersetia selalu bersujud dan meminta. Sebab alasan untuk hidup dan mengembala janganlah sirna. Tetapi kau diam saja. Kau diam saja, selalu diam saja. Setelah kau anggukkan kepala, kau pun berikan seluruh jiwa raga. Setelah tuntas kerja dan riuh-riuh berkata-kata, setelah kau berikan segala yang kuminta, kau tetap diam saja, tetap diam saja. 74. Tuhanku, susah payah berjalan dari hari ke hari. Hanyalah karena percaya bahwa aku akan sampai batu-batu mengikis. Racun dan duri sepanjang jalan mendaki bukit. Melangkah aku tersaruk-saruk berpedoman langit, masuk kota, panas gemerlap, direguk teknologi. Kaget aku ditikam dari belakang ketika kau tersenyum dan mengelurkan tangan. Maka ku minum tuak, sebab apalagikah sehabis terkecoh selain mabuk, melenggak. Sambil terus berjalan berteriak-teriak, Tuhanku, dari kulit batinku keluar bintik-bintik darah. Keusap, keluar lagi, kusap dan keluar lagi. Laut sunyi, kuraungi, tanpa bisa mati-mati. Kemudian tiba di pantai, sisa perahu kandas. Tangis dari jauh, kayu-kayu rapuh diembus angin dari masa silam. Dari awal mula dendam, sejak hidup disabdakan. Dan hutan, pohon-pohonan, rimbun, daun serta kegelapan, aku tak menoleh karena laut tak bisa lagi ditanyai. Sedang langit tak sempat menanti. Ku tempuh segala yang menyakitkan, gunung-gunung dan batu karang, dan sepi menikamku berulang kali. Dan kakiku terluka, dan tak pernah tersembuhkan, dan aku terus berjalan, senantiasa terus berjalan. Aku mabuk karena yakin sudah kau pasti kutemui. Sesudah cemburu cakrawala, pastilah sampai ke tepi. Wajahku memar, kotor dan tak bisa dibasuh. Tapak kakiku menebal, kulitku robek-robek. Mataku merah terbakar tak bisa dicuci. Kasih, tidak cukupkah semua ini? Sungguh tak sejuput pun aku putus asa mencari. Dan kini berabad sudah aku tertengun di kamar. Sesudah beku berhari-hari, ku buka daun jendela dan ku pandang keluar. Lihatlah, bintang-bintang berkedip. Aku menggigil, kekasihku, kau jugakah dulu yang duduk menatapi Adam? Ketika pertama dilemparkan, kau jugakah yang setia menunggui zaman demi zaman? Bintang-bintang berkedip, hanya bintang, hanya berkedip. 75. Tuhanku, tiba-tiba seorang kawanku tiba. Dipandangnya aku dengan tertawa. Ya. Tuhan telah menjadi sepatah kata kita pergunakan untuk berdagang dan menulis luka. 76. Tuhanku, daripada cahaya gemerlap, aku memilih gelap yang bercahaya. Begitu sering aku diserimpung oleh yang diperlihatkan mata, dijebak oleh yang diperdengarkan telinga. Tuhanku yang maha hening, kupilih sepi, sepi yang sunyi, maupun sepi yang ramai. Sepi rahasiamu, yang menampung semesta, ruang dan waktu, tak penuh oleh keributan jagat beribu. 77. Tuhanku, hidupku meringkuk dalam fana penjara. Aku sembayang dan bekerja untuk merobohkan dinding-dindingnya. Namun selalu kurindukan saat di mana utusanmu hadir untuk merobohkan dinding yang terakhir. Segala pamrihku menyingkir dalam darah keabadianmu
aku mengalir. 78. Tuhanku, betapa bisa aku usapkan tanganku di lututmu yang maha rahasia. Betapa bisa kuwujudkan cintaku jika hati hanya benda. Tuhanku, Engkau berada di luar segala yang ku bayangkan, meskipun ku tahu Engkau juga berada di dalam. Betapa bisa ku pahamkan, Tuhanku, bawalah di tanganmu diriku yang dungu. 79. Tuhanku, ku tahu betapa banyak sampah dan ketidakmengertian yang kusandang, sehingga matiku nantinya, hidupku di penjara waktu, diperbudak ruang, sementara impian-impian begitu memperalat dan menjerumuskan. Meski menebas sebelum terancam, bunuh sebelum tertikam, dan berlomba mencekik sebelum lenyap hari dan malam. Tuhanku, betapa malu timbuni tubuhku di bumimu, tanpa gundukan, tanpa nisan, tanpa sejarah. 80. Tuhanku, ku tahu dengan tangan ku genggam percik lautan, ku tahu dengan rasa ku baca ombaknya, tapi menerka cakrawala. Kekasih dengan apa? Ku tahu dengan iman, kurang bahari depan, dengan tajam budi, ku belah bumi. Tapi menerka kelahiranmu, tak akan sedia waktu Tuhanku. Ku tahu, dengan senyuman, jagat bisa ditelan. Tapi dengan 9 samudra cintaku, hanya sejengkal dari kakiku, beringsut mendekatimu. 81. Tuhanku, sebab keterbatasan yang kau kodratkan bagiku, maka ku ucapkan terima kasih beribu-ribu. Jika tak karena kau yang merdeka dari beragam kedunguanku, tidaklah kurawat hidupku. Jika dengan gampang kupandang sosokmu dan kudengar langsung suaramu, niscaya aku berhenti melunasi umurku. Tuhanku, jika tiada yang terbatas, betapa sombongnya aku. Betapa kemarin pasti telah mati, dan besok pasti kubunuh hari ini. 82. Tuhanku, songsonglah nyanyian rindu jiwaku yang cemas. Ku tinggalkan lautan yang berkilau bagi butir-butir emas. Tuhanku, ku ingin jangan ada gugusan pulau yang menyorongku ke kota-kota balau. Teruslah kapalku mengejar gemintang. Laparlah perutku sampai engkau yang aku sedia membayar dengan 1000 kematian. 83. Tuhanku, ku jalani 9 puasa hidupku. Ku ambil satu dari 1000 harapan, ku jaga telanjang di dalam berpakaian. Ku pilih cakrawala yang berjuta kebenaran. Ku raih sepi dari selaksa keindahan. Kuasa cahaya, ia tengah kegelapan. Hanya sekali makan dalam kerumunan kenyang. Ku mati penjara di antara banyang-banyang kemerdekaan. Ku tegakkan diam dalam gemuruh ombak lautan. Ku kejar bisu rahasiamu di tengah mabuk nyanyian. 84. Tuhanku, ku genggam di batinku satu rahasia, sumber naluri dan pikiran. Dari mana langkah hidupku ini dilahirkan? Kiranya hanya dengan mengungkapkannya, wajahku yang sebenarnya bisa terbaca. Namun, ia tak bisa kuucapkan kepada siapapun saja. Untuk itu, Tuhanku, kami saling terluka, bertabrakan dan sakit. Tuhanku, bahkan kepadamu tak kutanyakan ia, sebab engkau pun yang memiliki rahasia itu begitu tahan membisu. 85. Tuhanku, ku kasihi ia sebab menderita di atas ketidakmengertian dan kekurangannya. Ku jaga nyawanya sebisa-bisa, sebab di ketukan palu sengsara kau anugerahkan cahaya. Tuhanku, kelemahan ialah kekuatan yang besar. Ringkih hidupnya menjelma jadi raksasa tengar. Jika mesti kuberikan ini nyawa sebagai tumbal darah sukmanya, maka inilah kesempatan membagi hidupku
dengan hidupmu. 86. Tuhanku, tak sesuatu pun lepas dari asmamu, maka tak sesuatu pun bisa kurumuskan dengan pikiranku. Tuhanku, segala perkataanku hanya bui, namun demikian kekasih, berilah aku jalan untuk kaki rinduku yang demikian jauh. Dari gerbang kerajaanmu, terimalah kata-kataku ala kadarnya. 87. Tuhanku, tak ingin aku untuk ingin, sebab di antara 1000 keinginan hanya satu yang sejati. Tuhanku, tak ingin aku memerintah. Memerintah ialah diperintah. Tak memiliki, tak ingin aku memiliki. Memiliki ialah dimiliki. Tuhanku, berserah diri kepadamu, menumbuhkan segala kekuatan yang tak bisa diganggu. 88. Tuhanku, perlukah aku turut memperebutkan segala macam kekayaan yang kau anugerahkan? Sedang jika pun tak mampu aku memilikimu, tetap aku hanyalah milikmu. 89. Tuhanku, di hadapanmu, apa yang bisa kubanggakan? Aku hadir dari sebuah kata yang berbunyi bukan. Aku lahir di pulau, bukan. Aku dibesarkan oleh bapak ibu, bukan. Begitu aku meninggalkan, bukan. Di seberang hutan, bukan. Kuperah jiwa demi bukan. Tak terhitung langkah untuk bukan. Kusangka, ya tapi bukan. Kusangka bukan, ternyata bukan. Melompat dari bukan ke bukan. Mendoakan bukan, malah dikutuk bukan. Terkapar di hutan, bukan. Waktu mencintai, bukan. Akhirnya hanya tinggal bukan. Satu mata sepi, sembayang cemas akan bukan. 90. Tuhanku, di dalam diriku ada ruang amat luas tak terbatas. Fajar hari melemparinya dengan batu, tapi tak bergeming ia, karena tak berdinding. Pagi membidikan berjuta anak panah, tapi tak terluka ia, karena kosong. Kemudian siang membakarnya dengan iblis api, tapi tak terbakar ia, karena lembut bagai kristal angin sore. Menumpahkan air busuk dan sampah dunia, tapi diubahnya menjadi bunga dan tenaga. Dan malam menikamnya, pisaunya bertubi-tubi, darah mengalir menjadi bentangan samudra yang biru. Aku berlayar ke daerahmu. Tuhanku, di dalam diriku ada ruang amat luas tak terbatas. Waktu mengisinya dengan nyanyi dari hari ke hari. Waktu batuk-batuk, berguguran gunung tumpah ke dalamnya. Waktu muntah, bau busuk nafsu dunia fana. Tetapi ruangku, engkau, yang maha, segala maha, tetap kosong, tak terderah. 91. Tuhanku, demi cipratan ludahmu yang menjadi pusat tenaga hidupku, segenap matahari tak menyilaukanku, segenap licin tak menggelincirkanku, segenap godaan tak melenakkanku, segenap kesengsaraan tak meluluhkanku, segenap tipuan tak memperdayakanku, segenap penyakit tak menyakitiku, segenap pembunuh tak mematikanku, segenap kematian tak melenyapkanku, segala jenis manusia, segala jin, segala roh, Yajuj dan Majuj, segenap kelamin iblis dan dajjal, segala peri, durun, di memonon, langgeng, dengan debu dan gunung, segala kekuatan dan getaran, segala api dan cahaya, tak memisahkanku darimu, tak memisahkanku darimu. 92. Tuhanku, kutumpu 5 sembahyang hidupku, sembahyang kasar, wajib dan sunnah. Kutumpuk dari hati ke hati, sembahyang hayat, menyebut tiada engkau. Ketika napas keluar selain engkau, tatkala napas masuk, sembahyang hati, sembahyang jiwa. Dari mendetakkanmu, Allah, Allah, Allah. Sembahyang yang matahari, ia mengucapkan senyuman kepada dunia yang kebingungan. Kemudian sembahyang tanpa gerak, tanpa makrifat menatapmu. 93.
Tuhanku. Setiap orang menggambar wajahku di dalam diri mereka, seperti ku gambar wajah mereka di dalam diriku. Demikian pun setiap langkahku menggoreskan lukisan wajahku di dalam diri mereka, seperti setiap langkah mereka melukiskan gambarannya di dalam diriku. Demikianlah Tuhanku, kami pun saling memandang, asing dan termangu-mangu, kisah, cinta kasih, dan kebencian menyatu. Tuhanku, pertemuan kami semu, lamis, dan harus saling menipu, salah menyalahkan, keliru memahamkan, bertengkar untuk hal yang picisan, menjadi sombong atau saling meniadakan. Tuhanku, maafkanlah kedungguan kami, tanamilah jiwa kami dengan makna sembahyang, sebab di hadapan-Mu cukup takdir, cukup hadir dengan telanjang. 94. Tuhanku, jika tak tulus jiwaku, halangilah segala hasratku untuk pandai dan mengerti kenyataan ini. Namun, jika Kau lihat cukup ketulusanku, anugerahkan setetes ayat-Mu agar menjadi tindakanku, Tuhanku. Di luar ketulusan hati, bahasamu tak akan bisa kupahami. Dengan mengembara ke hutan-hutan, dikungkung kesombongan yang tak kami sadari. Tuhanku, 1000 samudra ilmumu, jumlah tak kira kesanggupanmu. Tidaklah kuimpikan, cuma kutumbuhkan kemampuanku menjadi setetes air bergabung di samudra itu. 95. Tuhanku, namaku hanya kulit, nanti siang akan terkelupas oleh waktu dan panas. Tuhanku, namaku tidak ada. Tuhanku, bimbinglah hari-hariku yang kupersembahkan kepadamu. 96. Tuhanku, tiupkan rasa penciptaanmu agar tumbuh, dan membara api di ubun-ubunku agar tanpa henti. Ia bergerak bagai waktu dan dalam. Gerak itu ia diam bagai cakra semesta yang bisu. Tuhanku, getarkan satu kilatan gerak tanganmu untuk menyulutkan cahaya atas api, atas bagai mantramu. Ia memancarkan matahari yang bergelombang-gelombang. Tuhanku, jatuhkan serpihan kaca bola matamu untuk kupasang di ujung setiap gelombang itu, agar dia mematahari sampai ke sumsum paling rahasia dari bumi dan manusia. Tuhanku, Tuhanku, Tuhanku. 97. Tuhanku, lingkari jiwaku dengan cincin kasih-Mu. Kubuka mulutku minum cahaya-Mu. Demi kebenaran kitab-kitab-Mu, Taurat, Injil, Zabur, dan Quran, yang sempurna pagari rumahku dengan tali pelindung Zukyal Mustiari, Syaklatu Syamsi, Zuro, dan Atarit, serta 1000 malaikat-Mu, didirikan antara aku dengan musuh-musuhku di dinding yang Kau jaga, dinding yang Kau jaga, Tuhanku, Tuhanku. 98. Tuhanku, tanami ladangku dengan keinsafan Adam, ketahanan Nuh, kecerdasan Ibrahim, ketulusan Ismail, bersahajan Ayub, kearifan Yakub, keadilan Daud, keperkasaan Sulaiman, kesabaran Yunus, kelapangan Yusuf, kesungguhan Musa, kefasihan Harun, kebeningan Khidir, kesucian Isa, kematakan Muhammad. Tuhanku, tanami ladangku, Tuhanku. 99. Tuhanku, inilah kata-kataku, bahasa paling wadak dari gairah cintaku untuk ketemu. Tuhanku, betapa masih jauh jarak antara kita ketika masih kubutuhkan ungkapan-ungkapan. Tuhanku, namun begitu, betapapun, inilah sebagian dari ilmu yang Kau ajarkan. Tuhanku, dari hari ke hari terus ku nanti saat merdeka dari tubuh ruang waktu ini, di mana asmamu tak perlu kupanggil lagi, di mana senyummu langsung mengaliri rohku ini. Baik teman-teman, bukunya selesai di halaman 109. Maaf jika ada salah kata dan pengucapan yang kurang tepat. Selanjutnya kita akan ke biodata penulis. Sastrawan dan budayawan ini lahir di Rabu, Legi 27 Mei 1953 di Jombang. Selain menulis, ia sangat aktif mengisi pengajian
seminar, diskusi atau workshop di bidang pengembangan sosial, keagamaan, kesenian, dan lainnya. Pernah belajar di pondok pesantren, gontor, dan sekolah menengah di Yogyakarta. Lantas mencicipi Fakultas Ekonomi UGM. Kemudian langsung bergabung dengan Persatuan Studi Klub di bawah asuhan penyair Umbul Landu Parangi. Kelompok ini ikut mewarnai upaya pengembangan kreativitas para penulis di Yogyakarta pada zamannya. Ia juga pernah mengikuti lomba karya teater di Filipina 1980, International Writing Program di Universitas Iowa City AS 1984, Festival Penyair Internasional di Rotterdam 1984, dan Festival Horizonte 3 di Berlin Barat, Jerman 1985. Karya puisi dan esai MH cukup banyak dibukukan, naskah lakon atau dramanya banyak dipentaskan dan sempat fenomenal seperti Lautan Jilbab. Puisi MH yang diterbitkan dalam bentuk buku M. Frustasi tahun 1975, Sajak-sajak Sepanjang Jalan 1978, 99 Untuk Tuhanku 1980, Suluk Perisiran 1989, Lautan Jilbab 1989, Cahaya Mencahaya 1981, Cesobek Buku Harian Indonesia 1993, Syair-syair Asmaul Husna 1994, dan Abrakadabra Kita Ngumpet tahun 1994. Sedangkan sekumpulan kolom dan esainya antara lain Indonesia Bagian dari Desa Saya 1980, Sastra-sastra yang Membebaskan 1904, Dari Pojok Sejarah, Renungan Perjalanan 1985, Selilit Sang Kiai 1991, Bola-bola Kultural 1934, Secangkir Kopi John Pakir 1992, Anggukan Ritmis Kaki Pak Kiai 1994, Sedang Tuhan Pun Cemburu 1994. Ya, jadi itu mengenai penulis dan beberapa karya beliau lainnya. Baiklah teman-teman, terima kasih telah mendengarkan. Sekian dan saya pamit undur diri.